Hnaṭuannak in break nawi khuai kan cawl sung te ah USA ah nupa ṭhen awk an tam tuk ih nupa ṭhen awk mal deuh theinak dingah tiin malte thu ka sim duhmi um ih Baibal sungah ka parah, kan parah tuah hai seh ti na duhmi midang parah va tuah aw ti kha si. Cutikah USA ah nupa ṭhen awk tam tuk ka ti tikah ziangtin na thei ti sehla, hna pahnih ka ṭuan ih DHL ah le DHL ah ka ṭuan ih DHL ah tla tunaite an ṭhen awk, DHL tla tunaite an ṭhen awk. Cule USA ah ka thleng ih mi in theih dah lo pi nih lingkun ah in muak ih dollar 100 thawn welcome money tiah USA ka thlen lai ah ka theih dah lomi minung nih lingkun ah in muak ih dollar 100 thawn in muak, welcome money tiah dollar 100 in pek. Cutikah ka lungawi tuk ih mi in ka parah a thil ṭha a tuahmi midang parah ka tuah ve ṭul ka ti ruangah Malaysia ih ka rualpi pawl USA ah family tein an thleng ka theihmi um tikah nan family tein USA nan thleng thei ruangah ka lo lungawipi si ti theihnak ah dollar 100 thawn ka welcome ve. Cumi sungah minung tam sawn an ṭhen awk. Welcome money tiin family tein USA lungawi an thleng thei ruangah lungawipinak ti welcome money 100 thawn ka welcome mi pawl tla a tam sawn an ṭhen awk. USA hi curuangah minung tampi an ṭhen awk ti ka tinak si. Tunaite DHL ah ka rualpi an ṭhen awk. DHL ah hna pahnih ka ṭuan ih DHL ah tla ka rualpi hna kan ṭuan tlangmi an ṭhen awk. DHL ah tla hna kan ṭuan tlangmi an ṭhen awk. Cutikah USA hi nupa ṭhen awk hi an tam ti ka ti theinak si. Cutikah welcome money 100 thawn ka welcome mi sungah tla minung tam sawn an ṭhen awk ih cumi sungah minung pahnih te cu minung tam sawn kha cu nupa ṭhen awk tikah an sikpiat ih zu in ih ziangman lo ah an cang. Sinain minung pahnih te cu zohṭhim tak zet a um ka welcome mi ah. Pakhat cu Phun Kip Thang si ih Chicago ah nupi thawn an ṭhen awk ih tu amah te state dang ah a um ih kupeng sa tauh seng a phuan thei. Cule pakhat sawn kha cu Tekuk pa kan ti ih Salai Lian Luai nau Malaysia ah titsuai ka mawng dingin ka ko dahmi si. Kan thei aw ciami cu si lo. Sinain Indiana ah ka thleng ih Indiana thleng ve ruangah family tein USA thleng thei lungawipinak ah ti welcome money 100 thawn ka welcome thei ve. Sinain nupa an ṭhen awk nain nupi dang a nei sal ih a pio khayi ti vek tla, Delhi ti vek lamah tla a vak thei. Mi tam sawn kha cu nupa ṭhen awk le lambi thleng lo fangfang, zu an in ih sikpiat ih zu in ih mi luklak ah a cangmi tampi um sungah ka rualpi minung pahnih kha cu nupa an ṭhen nain zohṭhim tak zet in an um. Cule Baibal in ka parah tuah hai seh ti duhmi midang parah va tuah aw a ti. Cutikah khami kha midang ciamco si lo. Na nu le na pa in tuah hai seh ti na duhmi kha na nupi, na fate parah tuah aw. Na u le pawl nih ka parah cumi tuah hai seh ti na duhmi na nau le parah tuah aw. Na rualpi pawl nih na parah thil ṭhatnak a tuahmi kha midang parah tuah ve aw ti ka sim ka duh. Cutikah cu nupa, ka nupi nih ka parah cumi tuah hai seh ti na duhmi kha na nupi parah tuah awla ṭhen awknak ding hi a har deuh ding. Nunau tla, ka pasal nih cutin in tuah sehla ti na duhmi kha na pasal parah tuah awla nan sinpi mei ding. Tu USA ah tu naite ṭhen awmi tla cu a mak ve nasa. Fa pathum nei zo nain an fa mithmai tla an zoh lo ih, sinain ziang an sualnak ziang ruangah ti cihcia cu sim a ṭha lo ih, nupa ṭhen awk hi a tam nasa tinak si. Ka theihmi, ka theih lo tla tam zet um ding. Ka theihmi rori ah kha theih menmen si loin keimah ih USA family te thawn an thleng ruangah lungawipinak ah tin dollar 100 thawn ka welcome mi rori man ah a tam sawn an ṭhen awk. Cutikah minung pakhat tla cu nupa ṭhen awk ih zu in um ruangah kha kei USA na thleng lai ah family tein nan thleng ruangah lungawipinak ih ka lo welcome mi si. Tu cu cutin nan ṭhen awk ih cutin luklak in na um si le cu khami ka pek lai ah, welcome money ka pek lai ah nai pakhat ah fang 8 ka hlawh, atu hi nai pakhat 26 ka hlawh tikah cu a mal bik 400 in pek sal ṭul ding ti capo in ka ti i a thinheng si pei maw, in pek taktak i 400 in pek i ka lak ko, in pek le cu lak si ko. Curuangah nupa ṭhen awk a mal theinak dingah cun ka par i tuah hai seh ti na duhmi kha na nupi parah tuah aw. Na rualpi le pawl nih na par i thil ṭha a tuahmi kha midang parah tuah sin thei tum aw la a sinpi mai ding, a sinpi mai ding. Cule USA hi a tam sawnmi sim dan ah cun Kawlram mi paisa kuat thu deuh in an ṭhen awk hi a tam ti ka thei maw? Ka theih dan menmen khami cu, sinain tu kei ka rualpi pawl cu cuti si lo. Cumi ruangah si lo. Sinain ka theih dan tam sawn ah cu USA i ṭhen awk tam hi Kawlram i paisa kuat ruangah deuh in ka thei. Curuangah Kawlram i um pawl tla USA ah hi tu tla hi zan nai, zan ti um lo, hna kan ṭuan i kanmah man hinah thizik in hna kan ṭuan i Kawlram ah USA i unau sungkhat nei pawl kha paisa, paisa ti lo in kha a sim dan ta thiam tein sim sehla a tam USA tam sawn ṭhen awk hi paisa ruangah si maw? Curuangah kha Kawlram sungkhat unau pawl, USA unau sungkhat nan neih tikah paisa nan dil tikah kha dil dan nan thiam ṭul. USA ah na fapa um si le na fapa i nupi hnenah kha sim men aw. USA ah na fanu um le na fanu i pasal hnenah kha sim aw. Cule cu piahtana a mal ding tin ka hmuh dan si. Tu naite DHL ah hna pahnih ka ṭuan, DHL le DHL ah ka ṭuan. DHL ah tla hna kan ṭuanpi an ṭhen awk. DHL ah tla hna kan ṭuanpi an ṭhen awk tikah cu a mak si ka ti, a mak si, USA hi. Curuangah himi ka simnak san si. Ok, hna ṭuan tu hi nai khuai kan cawl ding i, kan hnaṭuannak hi rawl lam si lo nain hi vek in khumter. Kan sam kha kan hnaṭuanmi hi Apple thawn patat si. iPhone, iPad, cule nachiat tivek pawl kha, khami phone parah sam pakhat te tlak sehla a ṭha lo ding, customer pawl hnenah thleng sehla a ṭha lo ding ti ruangah hi vek kha kan khumnak san si. Ok, bye bye. Bye bye uh si le. Bye bye.